Gobeithio eich bod chi gyd yn eistedd yn ôl yn ymlacio yn gynnes gyda Llaned y De yn eich llaw, oherwydd mae yna bencampwriaeth bwysig iawn fan hyn nawr, Pencampwriaeth Defaid Cyfandirol. Nawr te Martin a Rhodri. Mae'r beirniad wedi tynnu rhestr fer, y bryd mae'r beirniad yn dangos ei hunan sef y Sioe oedd e nawr yn cyffwrdd o eiddo Pencampwriaeth. Nawr, mae hon yn bwerus, yn dwi? Ond dwi'n mynd i fynd am fryd i hunan, ti'n meddwl? Neu mae'n mynd i beirniadu hi yn galetach? Sy'n ni'n meddwl bydd e'n, ond mae'r ddafad yn un cryf iawn, so bydd e'n tipyn o gamp iddo fe i dewis i dros yr defyd eraill. A wedyn bryd sydd ddim yn aml wedi cyrraedd y brig fan hyn, y swobl, Martin? Na, o'n i'n deud yn gynharach, mae swobl di ultra, lot dros y blynyddoedd dwytha yma, mae lot mwy power yn nhw. Mae hi di sefyll yn berffaith trwy'r amser i gyd tra da ni wedi bod yn watching nhw yma. Odi, a chwarae teg, achos pan ych chi'n mewn pencampwriaeth mor bwysig o hon, fel arfer, mae'n hoff iawn o symud y funud ola pan mae'n bwysig, yn dyn nhw? Yndyn, gwastad pan mae'r beirniad yn dod dod round y gornel yn dod at y tîm, maen nhw'n jimpio neu symud goes neu rhywbeth bach fel yna. Bach yn debyg i'r ceri yn yr defyd ucheldir. Mae'n sefyll yn gryf ac yn edrych yn bert. A bu rhaid i'r enillydd i ennill, i fod yn aros yn stylish i'r beirniad yma, yn bydd e? Yn sicr. Wel, yn y 2 flynedd diwetha, ni wedi gweld y Texel yn syrenu yn y bencampwriaeth hon, ond dyw'r Texel ddim yma eleni, felly ni'n mynd i gael chydig bach o newid eleni. A mae'n braf yn dywe? Yndi, mae'n neis gweld rhywbeth arall a rhywbeth wahanol yn cael y pencampwriaeth. Achos i fynd ôl i 2009, Martin, pan mae'n enillus gyda'r Hampshire, oedd e'n surprise hyfryd? Do, oedd dipyn o sioc i fod yn onest. Mam nghyfraith oedd yn dangos yr Hampshire down ac o'n i tu allan i ring ac o'n i dweud, na i byth cael dim byd efo yma fel yna. A pam gath i tynnu fyny wedi ddim esbonio be oedd y teimladau yn mynd, ti'n bo. Eiliad i'w throsori. Na i byth anghofio fo. Nawr te, dwi'n meddwl, Rhodri, dwi'n mynd dynnu restr fer arall. Ydy, y Rouge o eiddo Ali Jackson o Dumfries and Galloway. Y Sioe, nawr te. Rydych spotted hefyd. Pencampwriaeth Aberhonddu, a wedyn yr ddafad smotio gyriseldiroedd. Hon wedi ennill yn sioe Swydd Efrog, fel pencampwriaeth y bryd, a hefyd yn ucheldir. So wedi ennill y goron drifflig o ran pencampwriaeth yr bryd, a mae'n stylish to, yn dwi? Yndi, a chwarae teg fel ni'n deud o blaen, Ali, mae gen i fo ddau rwan wedi cael ei tynnu fyny yn y shortlist. Mae hwnna'n tipyn o gamp. 2 gyda Taylor Jacksons yn y rhestr fer. Mae'r sioe hon yn bwysig y diwydiant yn dywer, Rhodri? Di, achos i ni gyd fel cigydd yn gwylio'r defyd yma nawr. Chywod, na beth sy'n eisiau arno ni fel cigyddion yw'r coteri a'r fframyn sydd gyda'r defyd cryf yma. Mae wedi gwneud i benderfyniad. Y ddafad smotio gyriseldiroedd. Chwarae teg mae'n ddafad smart iawn, dydi. Mae'n edrych yn... Bachgen bach, 16 mis oed sydd berchen ar ddafad yma. Mab Hannah a Ali Jackson edrych ar ddoen yn cofleidio. Well, you two, stay there. Don't move. This is quite a moment, isn't it? Can you turn around? Fair play. 2 in the shortlist. That's quite impressive. Yeah. But I've got to say something. She's not yours, is she? No, it's my son's. And how old is your son? 16 months. I don't think he'll remember this moment. No, he won't. But Mum and Dad will. Oh, definitely. 100%. Yeah. And she's been a special one all the way, She has been good, yeah. She has been good. No, chuffed a bit. Absolutely chuffed a bit. And your first time with the show, Hannah? First time at the Welsh, yeah. So it's certainly been one to remember. So, yeah. The Welsh is a special one, isn't it? No, thank you. Congratulations. Llongyfarchiadau.